di bata lama, dot gor di anakna Tuhan Yesus Kristus, dot gor di ton di korbadia na tumul palagi do tanohon. Amin. Tumonon doa dari Tuhan Jehovah, manang ise nama melehon hamaliteon, hidola pasangat kau, dalam membahen jalan, asal patuduhan ibanan atual di bata. Haleluya. Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.
Tuhan Yesus Kristus. Manang 3 hari kami roh jolong, gilalah kami rikot doa sini roh kami saluh kami halapan dosa. Alani hidung bahenok pasarek kami dilinami sadarion dijolong, dalam pat kami tuna jodoh kami manipil siang apa dalam tuna dia mohon biru-biru lalu. Saya unang pabali kami siang jolong alani dosa kami ini. Aidang di halaman roham amatiani angka dosa. Alai anubau ni rohan lomo ni roham asa mamon. Desa masa lubuk bagi Tuhan nami doa kamalasyon nami. Mahite kamu nami rasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya paham makasih ni roham di kami. Mahite panindang yon doa tagubo ni kon di korbadia. Asa karang situ turu hanami manjowo. Asa pakun tigo jala daulat kami matpakalau. Baik nasangap buat korbadia. Amin. Kabeh mah baga-baga taringot kuasa dosa. Somonon doa tadi Tuhan Jehovah. Bunga walau pasisi akan pangalosin somon opun dalam somon opun menolak akan dosa. Saya mulang mahmot wau kaya udah si paluaho. Asangapon mah di bata nadi pinjam. Amin. Line in. Tanya kamu mah alen kadongan dongak mahina golongan. Dari pilih bata akan apogos di Portibion asa mamoro nasida mahite teh konseawan dalam panean dia rajaon napinar baga-baga nang ku angka nama roh di mana.
tasa Hosea Isando Cordibion Kapma Itamado. Kami memang kemudian siapkan kertas sekolah.
Belum. Titik HKB Cakung atau Cakung Ibu 5 September 2021 Topik Firma Berdin Undang-Undang Dapat dulu Warminggu tersadio 5 minggu pasal 24 dari Tasbih Warlapan Tasbih berdalam di dalam Topik Minggu Firma Berdin Undang-Undang Dapat dilakukan terminggu di masa di BPKM Permingguta tersadio Minggu 5 September 2021 Kapatuka Partida offline perminggu itu COVID dia dulu dua COVID live streaming di perminggu itu COVID dia dulu kalau itu dibantu pada secara live streaming di mana itu muncul ada pun di mana kota nabi itu berkata tiga data mana pikiran ini di nama dulu pikiran apa ini kita saja minggu 5 September 2021 pasal kita sudah siap kuliah apa Dewan Proyeknya para yang sekolah ini kita sadari baru kelihatan puncak proyek yang dapat setelah minggu secara Zoom live di pukul 10.03 jalan depan minggu usia 20 pada Johor Resida di Lapan dulu saat pasang umur gagasan bahasa Pemilu kami pandangnya Resida di halaman di bawah makin atau pendidikan pertanyaan pertama dia di tempat dalam ayat sekolah itu sadari warga yang kota adalah patut dibuka dari lima Deta Rido Esra Pasti Raja 2000 Maafkan Dame Depot Felix Lord Mikaya B. Panitia Pesta 20 ulang tahun Amerika Pomba telah memutuskan rapat Dewan Koinonia Doa seksi di hari Minggu sama-sama Panitia Pesta 20 ulang tahun Amerika Ketua Dr. Hiro Wakil Guru LCH Sekretaris Nonya Buku Evolusi Barang BCA dan Nonya Situa B Guru Evolusi H Sesi seksi Sidana Sahabat Duduk Dapat Duduk Duduk Sesi acara kalau Situa B Nonya Situa Semanjutak baru Taku Bolon Deborah Rumanurung Sesi perlengkapan Mata Air Pasaribu Mariani Aritonang Ika Hutagal Sesi konsumsi Nyonya Simarakir Boru Huta Barat Dohot Tumuan Paropuan Seksi kesehatan Amalia Simanjutak Multimedia Doni Aritonang Sesi kemasyarakatan atau W Sianipar Mardomu tu ulauni anon duksipul wartaon begiot tama sosialisasi sian panitia taringo tu program dohot ulaun di pesta gotilon dohot ulang tahun HKBP Cakung di tahun 2021 daun. D. Pertanyaan BAD pengurus AMA distrik di hari Jumat 10 September 2021 pukul 10 WIB
sidung patupahon di distrik tado pertanyaan pengurus ama distrik na dipatupa secara Zoom. Pinaboto pe informasi selanjutnya. Na palimahon Marturia distrik. Marturia distrik lah patupahon seminar penginjilan. Dop pemberdayaan musik gereja tu Dewan Marturia. Tong leader dohot organis. Informasi nama ngihut di pabotoho pe muse jala pa hombar tu level PPKM. Na paunopon Dewan Diakonia. Ale-ale diakonia. Hombar tu sosialisasi Dewan Diakonia di minggu nong salpu. Di son hupabotohon hami maguarni ale-ale diakonia HKP Cakung Mamuka 5 September 2021. Ale-ale diakonia ima akka nama rasi roha. Sohona di dok nihata ni dibata di Lukas biduonom ayat 36. Garek be para si roha mahamu songon amamuna para si rohai. Porsea dohami. Jala harap citutudo roha. Bodang dopi akka ruas ni rohi atta HKB Cakung. Akka para si roha narade gabe ale-ale diakonia HKB Cakung. Di pasu-pasu tu hatta ma pakobasion diakonia HKB Cakung 7 non. B. Ulos ulang tahun 70 tahun. Di minggutta sadarion di patu pahuriatta do pasahaton ulus tu sahalak ruas ni huriatta namar ulang tahun 70 tahun di bulan Juli doho Agustus 2021. Ima inata nyoya siaturi boru manurung yan wik Bethlehem. 27 Juli 1951 di patu pamai di minggutta pukul sia 30 pon. Napi api tuhon panitia tahun pemberdayaan distrik. Panitia tahun pemberdayaan distrik patupahon ulaun diskusi nasional doho tema transformasi pendidikan HKBP membangun masyarakat yang bertumbuh dan berbuah dalam karya. Ima di hari Sabtu 10 September 2021 pukul 8.00 WIB satu pukul 10 WIB. Marhite Zoom meeting dot YouTube dan Nine Room Sopo del Jakarta. Napawaluhon pendaftaran perguru balua tahun ajaran 2021-2022. Yakka yang nakon ni huriatta na naing marguru malua asa tadaptar homma marhite situ awik tabi marhite nama buan fotokopi surat tardidi dohot surat pengantar sian situ awik tabi. Apa siahon ruas nataba Mamuka sadarion minggu 5 September 2021 gabe ruas ni huriatta do ima keluarga tumbur siagian natai jojor boru panjaitan do tuli anak nasida naros yan HKB Bojong Menteng resort Bojong Menteng alamat nasida maing ti Parcakung uwi Galatia gabe ruas na mangulu man nasida di huriatta suhatta mana masuk-masuk nasida berapa sepuluhon pasu-pasu parbokason nunga manjalo pasu-pasu ima Claudia borusiaan boru nyamata jupri siahan tubuh ini nata Siti Roma dohot Ivo Tandi anak nyamata Edi Wahyu tubuh ni nata Zita Tias Adiningrum masuk-masuk di hari Sabtu 20 Agustus 2021 di gereja Hati Santi Perawan Maria tak bernoda. Kapal 10 sadahon gerakan 1000 per hari. Gerakan 1000 per hari totong dope di palupa dalallah patulusan program dana pensiun HKBP. Rap mahita di patupahon di bagas salas ni roha. Mahite poti gerakan 1000 per hari na adong di pitu masuk di gereja tak. Nasa 10 bahon panakuk altar mimbar dohok kanopi samping gereja.
Mauliate matu sude ruas ni huriata narabda pasidohot mendukung pembangunan ni alta gerjata, pengadaan mimbar doho kanopi samping ni gerjata. Di pasu-pasu tu hatta masa luhut ulang ulaun nang ngulu munawi. Nah 10 tahun PPKM level 4 khusus gereja. Tajahama nah hembar narong di tapi nah pasapul paton ruas nomor ulang tahun dua ruas nomor ulang tahun satu tubuh doh perbagason siap tanggal 31 Agustus saat tanggal 5 September 2021 pinasahak mas selamat ulang tahun kata ni debata barita nauli dia di ari las nirohamuna imasian poda bidutulu ayat 2 etabaan ni ido di hogan jang ni hari-hari doho tahun ni ngolum doho dame maka mulai tahun dok maka lason pasu-pasin itu hatta di ruas nomor ulang tahun di bulan Agustus waktu pauta do acara khusus di ganot permingguan untuk sipul manjahatitin di pasu-pasu itu hatta ma nomor ulang tahun nang dohot keluarga. Warta tambahan di hari Minggu 12 September 2021 kapungo pilihan dohita turuas namarsi taunon alani mara anon begot tama surat sian kantor pusat HKBP b info pemasanan software mention selengkapnya bias kita lihat di mading gereja noaeng pinayido matu ruas nomor ulang tahun atau tubuh do perbagasan di bulan Agustus. Asa jonjong madi ingat tabi. Martang yang mahita. Ale Tuhan di bata Jehovah manami mandok mulai situ sudut hami tuho ala sido dengan di basamdo namang iring-iring perdalan ning ulun nami tahak roditikyon le Tuhan toktong do ibeko di hami hai pason di pamatang tudion nami iring-iring hodo sudia kepadalan ning ulun nami dan keluarga nami saluhutna Bumi alamang adopi ya di hari-hari ngulun nami masa pandemi COVID-19 diramuti hodo hami ale Tuhan ale amang perdingkan basah nakso gudang ale Tuhan si pangidon nami tumubi madihahi pason ni pamatang pertundion nami ale amang perdingkan basah itikyo jonjong dodongan nami na marulang tahun atu tubuh tunggal di ulang tahun di pardongan saripeon kala itabay ho umod agajang dinasida le Tuhan kala di
pasu-pasu mana sida di ganu ulan nabi, pasu-pasu di akka iparehan konon, pasu-pasu oleh Tuhan dang dia ka ulaun dia orang nasi nakap ni rohana sida. Pasataba Tuhan las ni rohana sida di manguduti ari-ari ng pasahap putu kadongan nami na marulang tahun. Tapos dorohan nami lemang daho toktong mapamuduh-muduhon guru na sida. Alemak perdigan basa tongani huriam di hakape cakongon tumatse godang ale Tuhan basa-basam ni lehom mutu huriam. Bui nomor dalan sudi akka program baik siya program ni koinonia marturia songni diakonia songonia lemang perdingkan bahasa ning disakapi huriam do lapatu pahon pesta gotilon do ulang tahun ni huriam apos do rohanami naho do hale Tuhan patulusoni saluhutna kami do namar sakap hodo na patulusoni saluhut pasu-pasu male Tuhan nakka program ni huriam. Tumobila mandopoton di pesta rencana pesta gotilon dohot ulang tahun ni huriam. Asa totong marlas ni roha akka ruasmi. Maka lason basa-basa ni pasahap mo Tuhan di pakulon nami. Buhay mandalani akka ringul nami Tuhan. Napewa dopi hami dia kamasa di kopi 10 sion. Dohot dia kesulitan ekonomi. Alai diramoti hodo jale pasu-pasu hodo kana hulahami. Boy mardalan lu boy program ni huriam, boy doh akka ruasmi manupahi. Jala sudi akka sakap na hami Tuhan. Tumobi ma di diakonia sosial ni huriam. Natotong patupahon akka laos haduna sida di mangurupi akka ruas ni huriam. Pasu-pasu Tuhan nak dia ka programi saluhutna. Asa marlas ni roha akka ruasmi. Marlas ni roha hami saluhutna. Jala dinggam program-program ni huriam berdalan. Nadong na disundati. Nakpe dua hami akka kesulitan-kesulitan di masa nuangon. Alemak perdegan bahasa. Yakka sudia karuas ni roha huriam na di bagasan parsahiton. Ay namar say di bagas na sida manang di rumah sakit pe. May daw mahamil Tuhan. Asa ho mamandaw ni say na sida. Asa di bagasan pos ni roha na sida le Tuhan pasahat tunggu le sida tuho. Jala buhay ma sida hipas le Tuhan bandalan ni sida di akka ari namangihut. Di akka dongan nami Tuhan namar habuk ni roha. Ho ma Tuhan Mahilong pangapulon din na sida. Asat apula-apu na sumurong sa koima Tuhan mangapuli rohan ni kira ni keluarga no tinggal hon ni natoras na sida. Ale makperdingkan basa. Sokso ni ale Tuhan negara do bangso nami. O malang mga lehon na Tuhan bisuk di gonggom nami. Asa marbisuk na sida le Tuhan. Dia mangulahon ulaon Namun pasahat ni bangsa tu akka panggonggomi nami. Asa mardalan di bagasan sa daon. Mardalan di bagasan dami na siya koy. Asa buhay ma tulus di akka keamanan sosial ni negara nami. Kalau mandalani akka tu akka tahun-tahun na mangihut. Alemang perdengkan bahasa. Sudi akka parhala dunia huriam nang uluan nami inap nami uluhon ni huriam di hakape cakung doktong leon hasadaon ni roha pahi pasale Tuhan di pamatang nak pikiran asa boy dia kaulaon ni patupan ni huriam boy merdalan di bagasan dami las ni roha nasakway tumatse gudang dua mang mapangiluh hami sakko tapos dorohan nami nahodo nomboto saluhut na jala lehonom mumai moloro hai mangido di bagasan unduk ni roha kurasi hami siya nakadusa panglusian nami asa tama hami di julum tama hami yanakon pinuji pinasangak maho di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami
Amin. Don ditikyon tujuh hari ma nama ulang tahun 70 tahun inang Nyonya Siaturi Boru Manurung. Apa sa? Pinanami nama ulang tahun na tenang tanggal 3 ulang tahun muna yang itu 27 Juli 1350 sada hari hatu nangon dalam di tanggal 27 Juli marumur mainang Nyonya Sianturi Boru Manurung tahun. Jadi tas niroha minang tas rohani huriata dalam itu tangiang ni huriata pohon hati debata tas sadarion mandok atau dim nak kota hutan itu hatta do natoktong mangaramo takkan tarlumobi di katuaon amolus hari-hari naniud kata do pe ruas ni huriata manangak konang di bagasan hari pason pas ni tuhat tama so inang maon ulos yan huriata yang mau nirang di hari pason so inang sudah Foto. Donario jahama surat disian Raja Tarutung Jakarta Pusat Ima non di jahana di Parta pasahat pangurupion turuas namar sitaunan alani mara Raja Tarutung tanggal 2 September 2000 sada nomor 1442 garing 130/9/2001 hal pasahat pangurupion turuas namar sitaunon alani mara. Nah pinarsangapan sude jemaat HKBC dengan perantaraan pendeta resort Uluan Huria di Ngatabe. Tabe dohot parhorason madihamu saluhut aman nami inan nami nahina holongan dinganata di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan holong ni roha di Jahoba di bata ama pardinggan basai pasat hai masian kantor pusat Huria Kristen Batak Protestan maloyate di akatangiang muna na so mapasohoton sohotan tua dopan na las dia dopan na las ni roha dohot akka parsorion ni ikut tabulus lumobi mangarubi kopi sapulusia na adong dope karida tanda-tanda nanang marujung dada holan alamak mangarubi kopi sapulusiai alai maragab do akan masa na ikon ado patta mardongan habi suhon masa do di ombas parpudion udan nama saydoras wala
dua dohot tuluari leleng na berluat-luat. Akan nama saodeng boy membayar pemasu sarohata alain naing ma rajo matai songon na manguji hasatiota di ibana. Andorang so niudutan patol hason pakorhon ni aik magudang namasa di Labuan Batu. Rikodo pandaron tuhita saluhut iktaringot tunaung jumolo pandita kardi simanjutak STH Amin, Kepala Departemen Marturia HKBP. Di hari Senin tanggal 10 Agustus 2021, Borhat Matnasida marubat tu rumah sakit Baligi. Masugut naik di hari Selasa di papinda tu rumah sakit Mitra Medika Amplas Medan. Hari Selasa 10 Agustus 2021 di papinda mamuse tu rumah sakit Murni Teguh Medan. Di mana di hari Rabu tanggal 1 September 2021 pukul 1:10 marujung ma nasida. Pembar tu aturan protokol kesehatan laos di bagasan Ari Ido Tapaborhat Pandita Kardi Simanjutak STH Emin tuinganan paradianan persatu kinan di Lubu Hole Kecamatan Siatas Barita dung tapatu pa acara ibadah jepek ni uluhon ni Epurus HKP di Jolo ni kantor pusat HKP duk pakilalata di bawah ni nataha holong soni nang keluarga na tininggalon nasida alai songon huria na porsia di Yesus Kristus tuhatta naing matok-tok himian hita di asi dohot holong ni rohani di bata tatanyak koma asa tumibu tarapul rohani keluarga do sude na tininggalon na di hamu akka na hina holongan nasya di lelengon dope ala niudan na masaipo por manang duas di perhutaan ni dongata na di opak resort inobasan ni HKP distrik 10 asahan Labuhan Batu tohomai di hari Sabtu, Minggu, Senin di tanggal 14, 15, 16 bulan Agustus 2021 masama aik magudang na mangalatap pola manigay akka hauma sabadohot akka emenong tarsuan disi torop ripe ni ruas ni HKP na ikkamanaon ala aik na mangalatap na manigay akka hauma manang saba jadi niar na opat resort i adong 810 ripe ima ruas ni HKP resort Desa Gajah 400 ripe ruas ni HKP resort Labuan Ruku 110 ripe ruas ni HKP resort Serdang 2 200 ripe ruas ni HKP resort Silebah 100 ripe Laos ditikin sarupa di hari Senin tanggal 10 Agustus 2021 mengalatap do aik i dari perhutan aik Nabara nyobasan ni HKP Resort aik Nabara distrik 26 Labuan Batu pola do sirnip torop bagas di Butai jalan mangunai matu bagas ni 45 ripe ruas ni HKP Resort aik Nabara mambahin sega bagas nang dot akkapar hohas di bagasan na marsak dor hatta hinorhoni nama saon nang memang gotil akka ruas ni huriatai di parbuin na dinggan jalalam sumurut manang di pak dabu-dabuan nasida alani sarwa mahita jala sisada pakilalaan masih tanyangan mahita jala parade diri parsurupan songon dalam mengurupi akka nama rukil dina opak resort Takubason di HKB distrik 10 asahan Labuhan Batu asa mursi tahun nasida dok soni nang dopak akka dongata nah hinobasan di HKB resort aik Nabara distrik 20 Labuhan Batu Batu paut tama papungo pelean paduahon diganuk inganan par minggu tabi
Ima peliata laho mangurupi akka ruas ni huriana na maru kili. Marhite roha na ukap di bagasa tangiang mardonga mauliate nang pasahaton na diba pasu-pasu nai laho mangurui boban ni nape di tonga-tonga ni hurianai. Hata ni debata pataruhita laho masih leho-lehonon di bagasan roha na ias. Son hata ni debata nata surat di 2 Korintus bidusia ayat pitu ganu ma nionjar ni rohan unang masian muruk manang naso terjua adi haolongi debatado na las roha mangalehon soni di Heber 10 bidu 10 ayat 16 alai unang malupa hamu mambahin adinggan dot mangulahon asini roha adi halomohon debatado akka pelean na soni Songoni ma dalata pasadahon roha songon pamatang ni Kristus na mangulu. Tang yang nami saya diramoti jala di pargui itu hatta Tuhan debata ma hita roh di seleng-leleng na. Didongani debata ma hamu saluhut na. Mari hite akka pakobasion ni akka parhalado na satia. Huria Kristen Batak Protestan ma pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Don ikion pasama tu Dewan Koinonia songon lapasaton sosialisasi pesta gutilon dohot ulang tahun ni Kepicakung. Alhamdulillah Kang roh amata situa jesigiro dibilok kami di Dewan Koinonia kami napasaton sosialisasi di Huriata. Maulai tema di Huriata di hari Minggu nasalpu nunga terpilih panitia pesta gutilon do pesta ulang tahun di Huriata. Kalani di hamuna amanami inanami soni di kamu yang penami apa sebelum pembar tu program ni Huriata top nang disakapi di rapok Huria atau paut tama pesta gutilon pesta ulang tahun ni Huriata di tanggal 10 Oktober na nengro alani di situasi na kondisi songonon takta boto dape pada sedi hari akka nama son salpu. Tatanya kon marpus ni roha mahita. Asanggiat dingga berdalan bulaon di pesta gotilon tona tapatupa di tahun nasalpu. Di tahun nasalpu dinggando berdalan nakpe di bagasan nama nuaingon di kopes polisia. Alai buido dinggan taulahon alai holanon bersiurupa mahita marpos ni roha alana cuma cegudang akan harikot lawa si patu-patu ni Huriata lumubi ma ida 2 tahunon cuma gudang do akka program-program nang pedi bagasan kesulitan kita alai tinggal do bahasa ada Tuhan ni. Aka program nang to sakapi lumubi mari lau mandapoton. Ala sabulan nai nama pesta tak. Ala ni marpos ni roha do hami di hamuna manami nanami. Toni na po sebulum. Pasabui sikop di aka programon. Khususna lau pakiot tamuse. Lau bui marnatal hita aka program-program do na asing. Ni Huriata HP di ujung ni tahun 2021 bui mardalan di bagasan las di roha. Tapos itu tu roha nami. Begitu minggu narang ro pasahaton ni ituat tama situawik tabi ma amplop pesta gutilon dohot ulang tahun ni Huriata. Tabay mamang inang taurupi ma jarata isi ma
akan pasu-pasu di Batangu Luta. Yang bulan ini tahun 2021 ima dah buka kita nama sahai di nama Naburbuni di bulan Maret. Dari patu pahuriata alai sakapi huriata ma ala pesta gutilon di tanggal 10 Oktober nanaing ro. Tapos doro hanami di hamuna manami inanami. Songosoni anak konami na poso bulung. Asamar si tukul-tukulom mahita. Kasabui saluhut na program ni huriata. Bui mardalan di bagasan damet uras ni roha. Pertanyaan mahita. Asang giat saluhut na. Nang bisa kabiriatai. Akara lasi hubasad dope. Alana na huboto hami dape songon hami sempanitia. Bui duhita masih panganan non di pesta gutilo non. Adong man buah-buah musi salu na alana pardumu tu aturan ni pemerintah tata masalah protokol kesehatan yang bui di marpupu depe ida pe daung di bui jadi bendak ka panitia lau mangarang-rangi la ulau la si pau-pau di si anggia ma bisa bulanon ada perubahan jadi bui hita songope pesta nasional, ambain marnubui manortor hita saluhut na bakalason basa-basa ni pasat tuata di hita. Alai molo dalam kondisi songono depe, yang bui depe hita masih marulaon nasional di pesta ulang tahun di Huriata. Songoni manabui sawati pasatami, songon sosialisasi, jam panitia atas nama panitia pesta gotilon dohot ulang tahun ni Huriata. Tuhata ma nama masuk. Sudah tikting dohot tikting parhepengon, boy ma tajaha di lembara tikting taganup. Tunggu ma sahat di tikting di huriata di bagasan mingguon. Kami parhaladu kay pecang resot cakup pasato mau lihat itu sudi ruas ni huriata. Di pasu-pasu tuhata ma ganup rumah tanggata. Ngoluta si ganupari dohot akka pelian data pasa tuhriana bae sangab di guarna. Amin.
Dame di bata na sumurung, siyan saluhut na roha. Imana mga ramoti ate-ate dot pikiran mo na be. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Ajakon mahatani de bata, barita las ni roha di mingguta sadarayon, dienet maisian buku Yesaya, Biddu 35, mamuka maisian ayat 4, sahat rodi ayat 10. Tapai hut-hut ma di bagasan rohata, songonon ma di dok disi. Dok hamuma tua kaparroha natahuton, firma todim, unak kamu mabiar, ida ma debatamunai, ro martubulhon, dohot mamaloson, rodo ibana tongon paluaho kamu, buhaan nama disi mata ni halak nama pitung, jalamar binege bahenon na pinggol ni akka nanengel, marhajingjang madisi halak napakpang songon ursa, jalamar iya dila ni halak nangungu, ay marbuhal-buhal ma akka aek di halongonan, jala sunge di adaran, jala tano hasang situtu gabe tao, jala tano bakal-bakal gabe parmualan aek, diinganan pangulonan di naga nasay laun, tubu arung dohot tolong. Adong hu disi dalan balubung do dalan nabolon, natargoar dalan nabadia, dang jadi mamolus yani halak naramun, jalan nasida napunasa, manang ise namadalani-dalani, gariakan auto dang tagamon lilu. Dang adong disi singa, jalan sotupa boluson ni binatang panoro, manang jupang disi, yolma akan na pinalua mardalan disi. Jadi mula masogot halak akan na pinalua ni Jehovah, jala Maria iya rotusion, jala halalas ni roha sa leleng-leleng na di atas ulu nasida, dapotan hilas dohot las ni roha nasida, alai maporus ma anggo arsak dohot hoi-hoi. Ido saat ni hata ni debata. Alagajang nakitikting ate, so kung nabusisak kita mabigay nakin. Jadi, ang polagajang nganon jamiton. Adong do, hasomalan manang tradisi na say pinatupa ni na tua-tua ni hita halak batak. Jala sahat tuaga sa tikyon say masa dope, holani. Namasay. Taparroha hodoy, ahado lapatan ni ahado makna ni ubahen na diulaho ni, dito nga tonga ni parnguluon ni hita secara khusus, halak batak, ahamay. Molomasa pangujunan, parukilon, bahkan nababay kita tersonggot, rosonggot-songgot, namabay kita tahuton, say pitorodo na tua-tua ni halak batak, pasahaton boras sipir ni todi. Dibuat maborasi laus dia pehom matu si majujung ni na tahutoni manang namarukili manang namarsitaonuni laus didok do hatana tehinang he adu pasat tamui adu pasat tamu kata disi iya firma todim borasi do tehena taida disi wasa huang katon ala ido nagabe tema minggu di hita sadarion firma to dimuna unak kamu mabiar jadi lang borasi nanang idaon buah molo sodong boras sudah ma pasahato tahata sipir ni todi hata sipir ni todi tangiang doi na papirhon menguatkan todini natahutoni nama biari manang nama ngadopi paru kilon manang si taononi itu ngatongan ngulu
Jadi panurirang Jesaya manogi hok kita jala taida tradisi ni talak Batak rikot do HP kita mamari tahun barita tai tangi yang dui jala tangi yang tai ido pakirimod di hita ditonga-tonga ni ragam ni akka hamaulon akka parsorion akka parkilon nata adopi jadi dang borasi na neng idaot tadi si berangkat siani puasa di pasahat panurirang Jesaya. Ternyata di tengah-tengah persoalan kehidupan, di tengah-tengah pergumulan kehidupan yang bisa terjadi di dalam hidup kita, olo sipata paru kiloni mabahe kita dang margogo alani si taunoni. Apalagi molo ditadikon nahinahulungan na. Jalo jok do diina na babalu naong jago may 3 bulan margogo inatay. 3 bulan ni olo dang disiro hananin na. Say na maranganangan do lanak kana asin. Ya pergumulan kehidupan ternyata bisa membuat kita tidak punya gairah hidup. Dang adong semangat. Bahkan di si madate ngulutai. Dang margelok, dang margugu, lau jongjong pe, dang margugu. Apalagi manaili, mamereng, colma, mamereng dongan, mamereng namasa muse, di tonga-tonga ni akka humaliyang. Pirmatodim, unang hamung tahutan. Luar biasa. Halak na tahutak kape. Molo bahasa Indonesia nanaki di Alkitab di dok orang yang tawar hati. Natahuton jolma natahuton tawar hati. Molo tawar hati tawar adalah apa tani tawar teh. Tawar. Bukan tawar menawar. Tawar tidak ada rasa. Hamber nguluna. Napai pedang dihilalara. Molo hilala narpait. Itu ada rasa. Tidak hambar. Tidak ngadong rasa di ngulunai. Tidak ada lagi kehidupan. Sehingga tidak bisa lagi dia merasakan ini pahitkah atau manis atau asam. Hilang rasa. Hambar. Tawar hati. Karena penderitaan yang terjadi di tengah-tengah kehidupan. Dan penderitaan itu membuat mata. Idonakin hidup di sini. Mata menjadi tidak bisa melihat. Mapi hitung si malolong tahun. Dang boy behita mamereng humaliyang. Bahkan telinga kita juga dang marbinege pinggol tahun. Dang margogo ben manangihon akka motivasi siya dongan. Mulu marsi tahun kan. Boy dan dibegi na marsi tahun nonon akka hata nauli na ringgan na pinasat ni rumah. Telinga bisa tertutup. Dang marbinegi. Alani dok ni si taonon namasa. Bahkan lumpuh lagi dikatakan. Tubuh ini lumpuh. Tidak bisa bergerak. Tidak bisa sang gulmit pe. Dang bui. Bergerak. Dang margogo. Alani si taononi. Jadi pirmatodim imana gabi odolan jala ahado nanaing idaut tadison di tonga-tonga ni ngulu ni akana porsia nasai toptong mamaritahon pirmatodim unang hamu tahuton parjolo tu dirita pirmatodiku asa unang tahuton ahana nang idaut tadi si na parjolo dangadong si taonon manang parukilon di tonga-tonga ni ngoluta nasobui adu patta. Porsedo tahe manginang hamu di si? Iya. Tidak ada persoalan kehidupan yang tidak punya jawaban. Semua ada jawabannya. Jawabannya bukanlah yang dipikirkan oleh manusia. Tapi apa rencana Allah atas persoalan kehidupan yang terjadi di tengah-tengah kehidupan kita.
Bahkan di tengah-tengah dunia sekarang ini, di masa pandemi COVID-19. Alena pasti kon hati dakonota. Woi do kita madalani iya manginang. Sudah kita jalani. 1,5 tahun, neng 2 tahun nama di bulat tulun. Mangolu kita di tonga-tonga nih ragamnya ka virus. Adong madok dangadongi na dung hona, adong do HP ninna kan. Kita tidak tahu persoalan kehidupan apa yang terjadi, tapi yang pasti margogo do hita. Alani aha? Hata ini bata apa yang otok kita? Di Filipi 4:10 tuh lah hidup di si. Salu na dong tarpatu pa au marhite ibana na margogoihon au. Kita mampu bukan karena kekuatan kita. Malum hamu amanginang sian covid alani gogomu na dutahei daun. Alani huasorot asini rohani debatado na madongani hita toktong nang peikon adu patay jala dohot hita manaod disi. Alai di hamonakon kita dimenangkan oleh dia yang memberi kita keselamatan, yaitu kehidupan. Patar dosa luhut akan masa di tonga-tonga ni parngulut tadang adong nahulip sian pamotoan ni debatadui. Jadi unak kita mabiar dak kea ditadikod debata aka nania sianna. Meskipun sedetik nafas kehidupan kita, dia selalu menyertai kita. Napa duahon pirmatodim paingoto kita asa unang marpangusadea kita dia kahagogoon ni portibi. Imana masa di bangsa Israel diturpukon uju di habuangan Babel nasina nunga terbuang nasina tu Babel dijajah lagi dengan Asyur. Luar biasa penderitaan yang mereka alami. Mereka jadi buta, gelap mata, tidak melihat jalan mana yang harus mereka lalui. Nabi nereng nasida hula sada dalan ima aha mangalualu nasida tu halak Misir. Meminta pertolongan kepada Mesir. Meminta kekuatan kepada bangsa yang mereka anggap itu bangsa yang kuat, yang bisa menyelamatkan mereka dari Asyur dan juga penindasan di Babel. Apakah memang itu jalan yang Tuhan berikan harus mereka lalui? Yesaya hadir mengingatkan mereka. Paingoton bangsa Israel. Songoni donang hita. Di tonga-tonga nih. Ragam ni aka parukilon. Unang tapangasahon hagubuon na adong di portibion. Ya, kekuatan penguasa atau kekuatan seseorang. Atau kidoi. Dang manotongi. Molo pelas rohata satu kidolas ni rohai. Dang manotong las ni rohai. Ada kuasa yang berkuasa dan kuasa Tuhan itu selalu ada dan nyata. Hanya bagaimana orang percaya melihat, membuka mata. Badiak limai buha anna madisi. Buhado asa buha si malolong niak kana porsea marnida dalan nang pinarade ni debata nalaho si bolusota diragam ni akka hamaulon parukilong manang parsorion asabu kita haruar sian namasai. Kita jangan tenggelam, terlena dengan penderitaan. Atau kita jangan lari dari persoalan kehidupan. Tapi kita harus dengan sukacita bersama dengan Tuhan menjalani semua itu. Karena Dia adalah kekuatan kita. Mata kita dibuka, tidak mengandalkan jalan pintas yang ditawarkan oleh dunia, yang mengandalkan kekuatan dunia. Tapi telinga kita dibuka untuk mendengar suara Tuhan yang selalu berseru-seru. Wido idaut tadi son, di tonga-tonga nih penderitaan bangsa Israel, keselamatan Allah berubah secara drastis yang tidak pernah dipikirkan oleh manusia. Nah sohya dipikiri jolma ido na masa di tonga-tonga nih ngulu nih jolmai. Sebab bagi Allah tidak ada yang mustahil. Rancanganmu bukanlah rancanganku.
Karena apa? Rancangan Allah dengan rancangan manusia seperti langit dan bumi. Jadi rancangan kita bukan rancangan Allah. Allah sudah lebih dahulu berencana atas hidup kita. Di bortiat dope hita nunga adong sakap di debata, di tonga-tonga ni nguluta ganuk marsa dasar. Tapi bagaimana kita melihat jalan Tuhan, rencana Tuhan dalam kehidupan kita. Bagi Tuhan tiada yang mustahil. Pandemi COVID-19 dikatakan akan selesai 2022. Kita berdoa dan berharap itu terjadi. Tapi itulah yang dipikirkan oleh manusia. Kita lihat apakah itu yang akan terjadi. Bagaimana kita mengimani jalan Tuhan yang harus kita jalani di tengah-tengah persoalan kehidupan yang masih terus datang silih berganti di tengah-tengah hidup yang harus kita lalui. Kita selalu mendengar suara Tuhan yang akan menuntun kita keluar berjalan menjalani persoalan itu dan menyelesaikan persoalan itu. Tapi bukan kita yang menyelesaikan, Tuhan yang menyelesaikan di dalam persekutuan kita dengan Dia. Jadi boita ida di bagian apa dua hodon unang mangasahon hagogoon di portibi, mangasahon hagogoon di debata ada pemulihan. Itu yang disampaikan pada ayat 5 sampai ayat 6a. Mangasahon hagogoon di debata nama ben pirto dita dari damadisi ada perubahan hidup yang drastis. Apa itu? Pertama, pemulihan fisik. Buhaan nama mata marbinege ma pinggol marhajingjang madisi napakpang. Nggak mungkin ya, berdiri saja orang yang lumpuh sudah puji Tuhan. On marhajingjang songon ursa karena girangnya, sukacitanya. Tapi bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Ini yang terjadi, drastis perubahan yang terjadi. Marhajingjang, Maria iya, dilani halat nangungu. Nasoboi makatai marlas niruha, memuji Tuhan. Luar biasa pujian yang dia sampaikan. Pemulihan fisik, ya, semangat hidup. Jadi marhitina madok pirmatodim, dia dengar itu sudah memberikan semangat dalam kehidupan orang yang menghadapi penderitaan di tengah-tengah kehidupan. Jadi omanedok nah, kalau kita katakan terapi, tapi kalau dari segi pastoral konseling ya, di terapi iman kita ini. Yang mati jadi bergerak, bahkan luar biasa yang terjadi, pemulihan fisik. Napa duahon pemulihan kondisi nitano, ayat 6 sampai 7a. Aha. Nah dipulihkan. Apa yang dipulihkan di sana? Marbuhal-buhal aek di halongonan. Batoho deh bui dui. Di padang pasir air mengalir. Wah, luar biasa. Bangsa Israel saja marungutu nasida kan di perjalanan nasida bukas yang Misir tuh tanah Kanaan. Alang adong aek. Musa tuh magom ma di Misir hita. Ay nang pamatehon dohonin na kan ala nasorong ay. Bagi Tuhan ya ada yang mustahil. Holani ala tarimas si Musa ya tukko ni mana tukko nai rodo aeki. Tapi Allah sudah melihat sehingga Musa tidak sampai ke tanah Kanaan. Holanalani ya pemulihan kondisi sungai di Adaran. Waduh sungai di Adaran. Tano Hasang gabe tahu. Tano Hasang gabe tahu. Tano bakal-bakal gabe permualan aek. Yang ada di sana adalah air. Mual, aek. Itulah gambaran. Air adalah kehidupan. Pemulihan yang memberikan kehidupan. Pakirimota. Nang penenget pulih. Perekonomian di tonga-tonga di Parngulota. Ale di bagasan pakirimota. Unang adong atong makirim kita pitor songon na madabu. Ya. Seres ya gijang. Perubahan kehidupan kita tidak. Tapi secara bertahap ada proses. Nah di dalam proses, jadi kita tidak butuh hasilnya. Yang kita butuhkan adalah proses dalam mencapai hasil. Itulah pertumbuhan iman, pemulihan
tanah. Pemulihan padaraman ningulu di tonga-tonga ningulu. Napatuluhon pemulihan secara sosial, persekutuan. Ahan yang idau tadi sih terjadi keamanan. Di ayat 8 saat rodia sia. Adong dalam balubung, do dalam nabulun, digor may dalam nabadia. Mulu dalam balubung kan sudah halak tisikan, naramun namahua mamulus yani. Alaion holan akka nabadia. Luar biasa. Mulu nabadia dang diula beaka naramun. Pikiran apa yang dipaluas mamikirhon akka naramun. Badia, bamolo songoni do namasa pulih. Ya, keamanan tercapai. Mulu di minggu pagi nasugut hudok di masa ni pandemi hon badi sido jolma kesempatan dalam kesempitan, bukan menciptakan keamanan. Tapi hanya memikirkan kepentingan sendiri. Luar biasa. Nata bereng. Sadasian halak nata haporsiai lao patu pahon kemakmuran, keadilan di tengah-tengah negara kita. Bagaimana ditakut menceritakan yang dohonon nadisi. Itu ke kita masing-masing pribadi sebagai warga negara. Jangan kita menyalahkan seseorang. Tapi mari kitalah orang yang pertama sekali untuk melaksanakan keamanan itu. Asa pulih secara sosial. Di tonga-tonga nih parnguluon siganup ari. Ada jaminan. Molo pulih dua keamanan marhasonangam mahita. Oti penadapot marlas niroha hita. Gudang nadapot dang tarsonggot kita. Tapi kita selalu bersuka cita mengucap syukur. Napa paton pemulihan secara spiritual. Ayat 10. Spiritual. Ini hubungan kita dengan yang memberikan kehidupan kepada kita. Nang di masa ni pandemi hon. Luar biasa do parsi hohotot tatu Tuhani. Sadariom mahita marminggu ate. Nang pedong tong namar minggu di Jabu. Ubay na tapatupa dope live streaming. Asa tong pasidohot akaruas. Nalansia memang tidak dianjurkan. Aledang dagabe di dok. Alalansia hamu dang boy. Tapi nangong nga 70 tahun nakikan majalo ulo. Jadang boy doho dang boy. Ya. Semangat hidup kita. Di tengah-tengah masa pandemik ini. Itu terus semakin berkobar-kobar. Ya. Todi hagogoon. Ido namar gugu kita. Dau matodi hatahuton siak kita. Pir matutu. Todita menghadapi namasai. Jadi luar biasa. Harudak dan sekolah minggu. Mereka dalam semangatnya tetap melaksanakan parheheon sekolah minggu. Nangpe secara praparheheon nattuari jumiting do di patupa. Ale binereng madadana konamang tahe. Luar biasa ceriahnya mereka. Meskipun selalu di rumah. 2 tahun lah mereka, hampir 2 tahun di rumah. Belajar di rumah. Semua di rumah. Mau lihat emang itu dang stres geleng tai kan. Molo hita nggak stres inang kan. Wah, waduh naik ngolen di Jabu nama. Apalagi lansia. Adong tuh nama dok. Tumago mamate ya molo di Jabu dinna. Amang dang oma. Alani hahi pasommu doninna kan. Ya spiritual. Jadi ikut begitu tado dana kon. Coba multimedia riama. Nakin sasitong na nasida do napa jongjokon. Pati parjolo satu pati pasapulon bahasa Batak. Tapi rengjo umur sedih do nanya ka dana kon. Riama. Semangat mereka meskipun diparheheon secara live streaming. Tanah yang sipatu pohon di huriat tano jam sada. Alai di minggu ta sadarion pasidoho nasida nangpe secara virtual. Ya silakan Riama.
Nah, saudara-saudara, ya sambil dipature, napatuluhon holan di bagasan ibana do dapot hita hangoluan na manok tongi. Holan di bagasan ibana do dapot hita hangoluan na manok tongi. Au do dalani dohot hasitongan dohot hanguluan dang adong nasahat tu amai iya so marhiteau. Ibana do hanguluat yang memberikan kita kehidupan, dan kehidupan di dalam dia bukanlah kehidupan yang sementara, tapi kehidupan yang kekal. Itulah pengharapan setiap orang percaya. Jadi meskipun kita menjalani kehidupan yang tidak selalu mulus, ya, tidak ada hidup yang selalu mulus dalam kehidupan kita. Nang peolo sipata, dang margogo, si malolong tahun marnida, namasa di tonga-tonga ni hunta. Tongon hatani edeta, jalan hidup tak selalu tanpa kabut yang pekat, namun kasih Tuhan nyata pada waktu yang tepat. Mungkin langit tak terlihat oleh awan yang tebal, di atas nyala membusur pelangi kasih Tuhanku. Ya, karena kabut itulah persoalan kehidupan, sehingga kita tidak bisa melihat, tertutup mata kita melihat
pulihkan. Ulang dari iya. Jadi jangan kita menuntut seperti yang biasa kita lakukan, tapi kita semakin berkarya. Tidak dipulihkan. Yang sangat menarik. Masa itu kamu dari asal untuk Tuhan para tanpa saja bahwa hasil Tuhan adalah karya itu nanti masa nanti mengalami ragam di atas mau tanpa luas dari perjuangan secara bagasan kepemimpinan spiritual total kayak aku sekolah minggu amal di Roma atau masih ada Tuhan nanti tapi berkarya Tuhan yang profesional gambar guru bangsa fungsi dari pertolongan matahari manusianya manusia dalam waktu kami waktu itu karya panitia dalam tahun di dunia umat menasal mengenai dalam umat itu asal pun sendiri kami kontakkan masih roka maka tidak konasi di roka atau pun jauh kami patuhan kurang masuk hari lama kemudian aku umat bagi menantu
di Dewan Pembina. Satu dan yang lain kalau satu ini dapat dalam diakoni sosial media untuk 4 bulan dan ketangan masing-masing dalam sakit video nanti dia mengatakan bahwa dari sakit melakukan masalah tulus baku-baku dia yang lagi dikatakan bukan gawe kakak semua kami toko alia semua tahun jumur semua pakai waktu rumah bincang beri nanti adalah yang dibelajar lihat lawan naik kami kalau selalu permainan dua sendiri atau kau keluar dari dia orang memuji guna dan yang kamu semua bisa aku selalu akan menggunakan teknologi menggunakan untuk kamu masuk ke dalam orang tinggal orang yang kondisi mari kita bersama-sama melakukan
makayata kuwadukan di bata martanian kita. Hari di bata amanani na nagawin dyan, bodo harapan di sambut si Leo naninggal. O nasa ibasa na malitus. Pasat kami masiyang nangyayang Tuhan, kaya namin. Sejauh may dari uang na khusus itu loh. Asupan semua jalanan mudi, asal rahasia kami kaya. Bagi guru pengajarmu, di tengah-tengah di bidang, pokok di pokok. Hai kami pagi dari lebih. Asal kita dapat dipodang siang itu kami. Asal berdiri kami masuk oleh tempo. Mari kita hidup Yesus Kristus Tuhan kami. Bapak tonton di Batam